approval and SCERT pen approval and lo. Sir, sir, thangte nangliphan karjuli than pachinilo bang 100 sose satlang ketok dun atum penang tokdun longledet. Labangso atai komatlo thangte? Labang ke neli ta pu jongdak ke komat tong arpu kedo abang neli ta nang pu thekthedetpo. Athe neli ta neli arpu jutkoklo. Amat neli ta ninghang le klemji pusita neli klemlo dak. Alam abang ta. Nangli arpu avedet pusitame non jasemet Karbi akhei alam alam et lapen jasemet abang ke ilitum MIL akenangsot kopima pulo tangte madu ta chinilo, lapuson apor ahut nangli arpu avedet pusitame methang akhei aphan pura nangli jongsi nangliphan keklem ponji aphan jongsi atovar kechun do lapuson tangte nangli kecherap dunji aphan kachesik do ma sir? Kali lake do, lasi non neli hala Language Development Board Chairman neli tam avedet sita, la higher secondary kelong ke introduce abang ke train pame nangji pu. Laso abang ke neli matha thiplo. Lasi ha achu ning ahut editorial board senglo higher secondary council along. Hadak neliphan chief editor nangpeklo. Laso ateng si non neli arpu avedet sita hadak editorial board along dokok ajoine si neli non class 12 moning ke introduce kitab abang ta neli klembom, pen non tang-etlo, non editing process dambomlo. Aron et ke November, sorry, October angbong hadak manuscript thonampo sita laso chiklo angbong neli manuscript thonampo class 12 abang ke. Lasi arpu le ave sita la-an abang ke chunvek nangji pu neli matha thipsi la neli klembomlo. Chorolo, lapen nangliphan karjuthu kangtung, ingdeng 12 det lo tangte degree kacharli longji aphan sitame labangso avarsai longpon nangji. Jongsi ladak jongsi parlo ponpe helang ba laso procedure mokha ko-an angdeng si dolo la. Laso aputhak ta than paklar lagi. La university klem nangji, ko-an ma SEBA la secondary pen higher secondary mate non do. Ladak ilitum ke Assam University under lo, Dibrugarh University lo, Guwahati University lo, Guwahati University lo. As university pin pen accept ati aphan laso abang ke klem nangji ke do labang ke. Sita non Dibrugarh University along angkang along certificate do. Laso pen apa, a-school ahum tin along ta ME school pen high school non high secondary anlo, ladak an sitin along Karbi a-subject lo. Anke Karbi a-teacher ang a-demand the ta. Lasi laso along dang non qualified teachers abang ke isi produce nangkok. Anke la non certificate course abang ke lake angsong kethan a-teacher do ma laso course abang ke angsong than un-e. Laso ajoine si pensi non abang ke dak degree, diploma un nangkok, lasi neli. Secondary along asa degree po sita. Nang an ladak kedamtang apor ahut ladak social media along ajat nge thekponlong. Karbi medium along pini arni anta ningkan pho ningkan kep plengdet along ta dak desk bench lahai kelele a-problem do, furniture kelele a-problem do, kitab kelele a-problem do. Lapu pulo tangte ilitum akhei labangso kelongtang ason, ilitum akhei labangso kelongtang ason, ili along kedo ahormu pusitame ko-ansi akimi lo lapen akam ahok thekdam nangji nangji kopisi pu pasal. Lake ahok lo, 2007 aningkan besi language teacher laso pulo lapen ningke Karbi medium nangchenglo, laso ke alangli EM Bidya Sing Rongpi kedo lo, lasi ingkoi hum ingkoi sirkep dolo. Laso step so amas ajahak atum along abang local MAC atum ajahak kachelang atum abang ke constituency alongsi hum do. Karbi Anglong 26 constituency sita hum ingkoi ra sirkep do. Hala hum ni abat abang ke Mahamaya constituency alongsi do. Mahamaya along abang hum thom do. Amatsi lalo lasi hum ingkoi ra sirkep do-ilo. Halaso pen ahok lo. Ajahak along abang ke ave pinpin dolang neli thibom ahut lasi halaso ahut pen langdamsi non abang ke ahok lo dak technical problem ajahak dopik lang. Athe ladak langdamlo pulote Karbi Anglong Karbi Medium School along kethan kitab amokha SCERT approval avelang. Lasi laso SCERT approval kave ajoine pensi government pen keprint aphan tangka nanglele. Anke government tong full laso ketengji pu aphan ta laso criteria ta meet me. Lasi laso ahut neli process si la damlo, lapen lo, anke lalo pulo tangte ke government pensi, dak council pen nanglelo, Assam State Government mate SCERT pensi dak vandelo, achuning pen ke ladak pensi kitab ta print bom. Anke la until and unless laso approval tangte tik ke, laso problem ke dobomji. Lalo. Kepajutsi nangliphan karju kangtung lalo. Ajasemet la MIL la Karbi MIL atum nangli sore pingtung ma, dak labangso Karbi Anglong Conclave 2022 achatai along pen Karbi Anglong Autonomous Council atum arpu lapen KLDB atum arpu, laso aputhak nangli adjust chipidun lor nangji, athepi alam nangli than pachini ma sir. Labangke chipidun lor nang, labangke chelangdun pame nangkok. Chelangdun pame me pulote moning ingdeng 12 ke introduce po. Introduce po, what means tame non ke-ongdung sita ladak penang an college higher secondary along, lapen ajahak higher secondary angdeng, ajahak college along, lapen ajahak higher secondary school along than abang kave. Lapen laso along pendet ke hala ajahak form ka fill up ahut portal along klangkledet tiki, lahai ta do. Lasi lahai lo lapen det ke mo examination ke conduct di, question paper ke set di, lahai abang seriously jongsi langdunde pulote lake long jongjongji mo abang ke pudam chodam chotpo avedetji. Lasi non mane Karbi Anglong Autonomous Council puno sita arpu ke non dengbomlo pusi neli ta ning chipidunlo. Karbi Language Development Board puno la jongsi ke lake ardi ivek nang kali pulote lake don nangji. Hello. Tangte kepajutsi ap. Hello. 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 Labangso Karbi MIL aputhak ilitum kangton ponpo, sitame labangso Karbi MIL aputhak non nanglitum thekponlonglo, ilitum dak teachers appointment punon, lo kethan abang quality ko-an ma, dak jasemet abang ke Karbi medium along. Lahai aputhak sitame nanglitum pu la sar aphan karju kangtung komane kethe keding abang phuto pulo tangte nanglitum aphan si apor piponlo non apor aphan ke. Akehung pilo, neli ajul itum, aphrangsi Karbi MIL ingdeng 59 atum aphan MIL kelongle ning arongpiklo, chorolo. Sitame isi alam neli ajul itum, pachuneng mepik kefel osomar elective si toklo. Amat atum aphan menmen non MIL si toknang pupo. Amat osomar atum penang aning ke-oi kematha dolo. Lasi neli karjung atum abang ke, latum aphan elective patok vet choi ma pu, MIL abang patok vet ma, tu neng kefel atum abang elective patok vet. Athe board atum ke la question selam atum voi voi ke joi, sisung pi ke limati ho. Aphrang ilitum TDC charlibom ahut, degree charlibom ta sono ke. A-class isivet tame old course, new course pu thangdak si ke di. Paper abang kaprek kaprek. A-class isivet ta jo. Laso aphan si non la class 10 non matric atum aphan, repeaters atum aphan, hello, elective abang patok. Hello, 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 ate do dia. Neli isi osomar aphan kangjinso di, Karbi osomar kangjinso. Siposi la, latum aphan separate question selam pi mate kachenek ason ma mate kelangre ma adukang hoi ma puta mathatha. Di, lasi nanglitum pen, nangtum pachuneng di ke la, penang mit repeaters atum aphan elective tang extra question selam pidet te heno ne la. Lahenlo. Laso alam abang ke non apor lidetlo, athe kopi apotlo ning duk alam lahenlo. Mo neli nangpaklarlo, neli ta langdunji puta neli arpu avedetlo. Seta dak komatne inut ma inut konane thetan kechokche dolo. Laso follow up along mo pen neli pubom asonsi, non MIL along ta lason jongsi follow up pakaki pulote, lake MIL along ta elective ason nani cheplangdet ta. Seta ahoklo, la MIL elective abang pavedetlo pu ningkan hini abang ke lake un-e atum aphan apor pinangji apotlo. Pen haladak pen chithi nangke-issue dolo. Chiklo nang nerkep sirkep aphrang abang lo, seta dak abang laso abang follow up dundedet. Halaso pensi move dun nangji apotlo. Amat non abang ke, laso alam abang ke apor liplotlo, form fill up ta apor liplotlo, lasi ultimately ke latum MIL puta Karbi MIL kali. Either komatne kejoi puchot, Bengali kali ta Assamese si en nangkokpo pusi neli irui ne nikep, irui bang aphrang neli ke academic officer seba academic officer aphan phone kelo pen chingki long ke lasonsi nangtha. Oh, okay, hai. Neli nangkarjudun kangtung ke lapu henlo. Neli dia nangthak si neli ka nangkarjudun kangtung. Ilitum akhai pusitame ilitum thang alam chinghon do. Si Ohomia mate Assamese atum akhai abangke alangtum thang medium do. Lasi non neli kachini ateng lo pura tangte Karbi medium puke lower primary anchot lang. Upper primary ta avelang, lapen high school, la-an abangke avelang, lower primary ansi theklong chot si neli thekdam long. Mo pen hejong nang o lon kora circuit, mate hini kora circuit. Tung chinang ta do pusi pulo. Ti laso aputhak alam, non la lower primary, Karbi medium ta ko-an ame ilitum thang alam pensi, osomar atum non, osomar atum aphan pacharli dong thanbang thu, thanbang phitum pusitame. Lasi neli, ilitum, kalakha to hala gonit ba maths, mathematics pusitame, pusitame, science pusitame amen ki dolo, la neli pusitame, theklongle. Lasi ilitum hala akhei tangpi atum a medium jongsi dokok le pulo tangte ilitum methang Karbi medium abang ta lason laksi lower primary, upper primary pen lapen hangsong akangthu an pusitame, kosonsi keklem pon nangji ma labangso aputhak si neli abangke nangliphan nangkacharju. Choro parlo, laso nangkarju abangke athe lake kenangsot, neli ta kamatha alam la kadokave ta laso alam dam kachini si neli. Ahok lo, ta hum ingkoi ra sirkep along bit ta, ingding ituk meme isi alam lahelo, ilitum methang along, ama ilitum abangsi, komat tong echok ne abangke jongvet ta neli ta thekthedetlo, konat song denglo ne. Seta ilitum kapangkre ajoine, penang a Karbi medium school neli dam-et neli kipom ahut. Ladak ningtuk meme meme bang ahem baranda, lason kethan nang ta do, konane bench, desk kave, aber ingnirui ta do. Pen ke ha achiklo kal aningkan pen damde pin ta do. Seta neli laso kedam ke strict ajoine, non abangke la renewal nangpipe. Laso ajoine neli amatsi penang an teacher do abangke neliphan aning nangkeduk, aning nangke-oi dolo, aning nangkejangje dolo. Seta labang neli langledetlo. Seta pu alam lo nang dak Lumbajong along lake ilitum dak headquarter lo, la lason bang a neli kedam ahut ning dukpiklo. Bang ahem ahong thikku alongsi kethan tu bench ta lason bor-i kersan lo. Dak hong si bang ining iduk nai abangke so ahut hor na kedah neli kedam ahut. School ta do. Kopulo lake. Amat tong dak klem sip sip lo ma CM ba chetong dam philo CM ke hai aphan.